Helo bawb, sut ydych chi? Dwi wedi cael meicroffon newydd. Dwi wedi cael meicroffon newydd. Heddiw, mae hi'n wyntog. Mae'r meicroffon yn flewog. Mae'r meicroffon yn ddu ag yn flewog. Dwi'n gobeithio fod na ddim sŵn gwynt. Dwi'n gobeithio fod na ddim sŵn gwynt. Achos mae'r meicroffon yn flewog ac yn ddu. Wel, mae'r meicroffon yn flewog. Dwi'n gobeithio bod y meicroffon yn gweithio yn y gwynt. Dach chi'n medru clywed y gwynt? Os da chi'n medru clywed y gwynt, deudwch ydw. Os da chi ddim yn medru clywed y gwynt, deudwch nag ydw. Helo bawb, sut ydych chi? Dwi wedi cael meicroffon newydd. Heddiw, mae hi'n wyntog. Mae'r meicroffon yn ddu
ac yn flewog. Dwi'n gobeithio. Dwi'n gobeithio fod na ddim sŵn gwynt. Ddim sŵn gwynt. Dwi'n gobeithio. Dwi'n gobeithio fod na ddim sŵn gwynt. Dwi'n gobeithio fod na ddim sŵn gwynt achos mae'r meicroffon yn flewog ac yn ddu. Wel, mae'r meicroffon yn flewog. Dwi'n gobeithio bod y meicroffon yn gweithio yn y gwynt. Dwi'n gobeithio bod y meicroffon yn gweithio yn y gwynt. Dach chi'n medru clywed y gwynt? Dach chi'n medru clywed? Dach chi'n medru clywed y gwynt? Os dach chi'n medru clywed y gwynt, deudwch ydw. Os dach chi'n medru clywed y gwynt, deudwch ydw. Os dach chi ddim yn medru clywed y gwynt, deudwch nag ydw. Os dach chi ddim yn medru clywed y gwynt, deudwch nac ydw.